Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: 10 шықәса раԥхьа ицәырҵыз ахәаҷ иҟанаҵаз аԥхасҭа ашьҭахь ҩаԥхьа ашыц ҿиоит. Аарыхра аамҭа, анхацәа рымхурсҭақәа алаҵара иахьынӡазыхио. Аибашьра иааннажьыз ахьаа, Смыраа рҭаацәара рҭоурых. Абарҭи егьырҭ атемақәеи асабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 10 шықәса раԥхьа Аԥсны ицәырҵыз ашыц зфоз ахәаҷа ҳтәыла афлора ԥхасҭа ду анаҭеит. Ҳреспублика аҳәырԥсарақәа зегьы рҿы ари ахәаҷа ахыҵәеит аамҭак азы. Ашыц аиқәырхаразы иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа, аекологцәа аусура нап адыркит. Демелин ҳәа изышьҭоу ахәшә алаха етапкны ахәышәтәра мҩаԥган. Ажәакала, ақәра рацәа змоу иуникалтәу ашыц ахьчаразы аҽазышәарақәа маҷмызт. Убас шакәугьы, иҩаз ашыц кыр ирацәан. Иахьа ашыц шыҿио атәы Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Асҭанда Џьениаԥҳа акыр шықәса ҵуеит аекологиатә еиҿкаара аԥсабара анапхгара алҭоижьҭеи. Еиҳарак уи аусура зызку ахәыҷқәа роуп. Аԥсабара аҭҵаарахь аинтерес змоу рдыррақәа реизырҳаразы, апрактика рыҭаразы еиҿыркаауеит аныҟәарақәа, алагерқәа, аҭҵаарадырратә проектқәа ҳәа ирацәаны. Ашыц зфоз ахәаҷ Аԥсны 2012 шықәсазы ианцәырҵ, уи иаҿагыланы ақәԥара нап адыркит. Ҩышықәса рыҩныҵаҟа ашыц ԥхасҭа ду аиуит, усҟан аекологцәа иазгәарҭон Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара ашыц аҭагылазаашьа даара ишыцәгьаз. Иқәӡааит ашыц ҵлақәа, убри инамаданы аиҿкаара аԥсабара апроект хацнаркит. Хатә гәаԥхарала ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳаекологиатә гәыԥ иалахәыз ахәыҷқәа зегьы ҳаицхырааны 5000 рҿынӡа иҟаҳҵеит аиҭаҳатәқәа. Аха 5000 рҿынтәи иаанхеит, рызегьы аанхон, аха хәыҷык напы ҳцәагхазар ҟалап, избанзар ҳапроект 10 мыз ракәын иҟаз, нас ицәгьоуп ари, ашыц раԥхьаӡа ҳнапы алакын, ҳразҵаауан аспециалист хадацәа Аԥсны иҳамоуп, ҳара уи ахәыҷқәа адаҳгалон, идҳарбон. Арԥхарҭаҿы еиҭаҳан ашыцқәа. Урҭ аган Бзыԥтәи аиҩха аҟнытә, уа ыҟоуп аҭыԥантәи ауааԥсыреи аҳәынҭқарреи рымчала еиҳарак арҭ аҵлақәа рыхьчара ахьалыршаз. Убас ала фышықәса раԥхьа еиҿкааз аус уажәшьҭа алҵшәа ҳнаҭоит. Асҭанда Џьениаԥҳа ишазгәалҭаз ала, хара имгакәа ашыц ҵла хәыҷқәа иагахоит адәахьы. Иҳаӡаз ҳшыцқәа ганы Бзыԥтәи аиҩхааҿы еиҭаҳҳаит, насгьы Скәырча иганы еиҭаҳҳаит, убра иадкыланы ашкол хәыҷқәа. Уажәгьы иҳамоуп 200-300 рҿынӡа иааӡаны, уигьы сынтәа ҳгәы иҭоуп еиҭаҳҳар азыҳәаны. Пицундеи Лӡааи адгьыл ҵакыраҿы иааидкыланы ашыцра 60 гектар ыҟоуп. Аекологцәа ишазгәарҭо ала, огневка ҳәа изышьҭоу ахәаҷа ашыц ҵлақәа жәпакы ԥхасҭанатәит. Аха абар, 10 шықәса рышьҭахь аԥсабара анҿио аамҭазы ашыцгьы патит. Арҭ акадрқәа ҭырхит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра анныдрыцқьоз. Аиҿкааҩцәа аҿар иазгәарҭоит араҟа зегьы ақәыцра ахыҵәан ишыҟаз. Уи адагьы иҩаны иҟаз ашыц ҵлақәа ршьапқәа бааны икаҳауан ҳәа, насгьы аанда ахьыԥхасҭаз иахҟьаны иааихҵәаны араантәи амшын ахь иныҟәон. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсаратә аҭҵаарадырратә аусзуҩ еиҳабы Сабина Лабада ишазгәалҭаз ала, арҭ аҭыԥқәа рҿы ауааԥсыра агәамсам ааганы икарыжьуан, насгьы ихәыҷыз ашыц ҵлақәа ыҵхны иргон. Убри аҟнытә згәы былуа ақалақь аԥсҭазаара активла зхы алазырхәуа аҿар ирыӡбеит арыцқьара, ахкаара ҿыц аҟаҵара. Ирҿыцтәу ахкаара аура маҷӡам, х-километрак аҟынӡа инеиуеит. Пицунда ахада ихаҭыԥуаҩ Даур Аҩардан еиҭеиҳәеит, еизеиҷаҳатәу аҳәырԥсара ахкааразы ахарџь ақалақь актив ишеизнаго. Убри аан Даур Аҩардан иҳәеит, ауааԥсыра еизганы ишалацәажәахьоу ашыц ҵла ҩазаргьы аҳәырԥсарра иаҵанакуа адгьылқәа ус ишаанхо иҟалаӡом аӡәы ихьӡала аҟаҵара. Ари афото асовет мчра аамҭазы иҟаҵоуп. Арҭ акадрқәа ҟаҵоуп ахәаҷ Аԥсны ианцәырҵ аамҭазы, арҭ мышқәак раԥхьа. Уаанӡа аиаҵәара ахьыҟаз ашыц ҵла иахьызҳауа аҭыԥқәа ауааԥсыра иааныркылеит, ихыркааит даҽа џьоукы, аԥсшьарҭа ҩнқәа дыргылахьеит. Ажәакала, уаанӡа иҵәарала иҭалаҳаз адгьылқәа ақалақь иеиԥшхеит. Ицәырҵит азҵаара, иалшозма ари адгьыл аҿы аргылара? Пицунда ақалақь архитектор хада Анжелика Џьениаԥҳа иҳаилыркааит, ашыц иахьызҳауаз ирыҵаркуа аҭыԥқәа ахсаалаҿы ишарбо, насгьы илҳәеит арҭ аҭыԥқәа рҿы аргыларақәа азин рызҭо аԥҟарақәа ртәы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ирацәахеит ауаажәлар зҽазызкыз ахәаахәҭратә бизнеси, насгьы асасааирҭа бизнеси. Урҭ реиҳараҩык ҳадҵаалоит адгьыл ҭыԥ алхраан иаҭаху адокументқәа реиқәыршәаразы. Адгьыл ҭыԥқәа аҳәырԥсара ианазааигәоу, ҳара аҳәырԥсара ахадарахь аҳәара ҟаҳҵоит, иаҳдеилыркаарц адгьыл ҭыԥ аҳәырԥсара ишаҵанакуа. Аҳәырԥсара аҳәаақәа реилгара цәгьахеит, избан акәзар, аандагьы ԥхасҭахеит, абна зынӡа иҭакӡам. Иҟоу ахсаалақәа ахы иархәаны еиқәҳаршәоит адокументқәа, аха абна аҳәаақәа ахьумбо иҟьаны, ари аус амҩаԥгара цәгьахеит, иҟалар алшоит агхақәагьы. Убри инамаданы, ахсаала ҿыцқәа еикәыршәатәуп ишахәҭоу аспециалистцәа алархәны, атопографиатә ҭыхрақәа ҟаҵаны. Арҭ аусқәа ахацыркыразы аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоуп акомиссиа, аха аамҭа аҭахуп, имариам усуп. Иҟалап арҭ аҭыԥқәа рҿгьы ашыц ҿиаргьы, аха уажәшьҭа аргыларақәа рышьҭахь уи узақәгәыӷӡом. Ашыц имыццакӡакәа изҳауеит, убри аҟнытә арҭ аҵла хәыҷқәа уаанӡатәиқәа реиԥш 2-3 метра аҟынӡа ирызҳарц азы иаҭахоит шәышықәса рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа иҟоу аҳәырԥсара ари ақалақь егьырҭ иреиԥшымкәа иҟанаҵоит. Иуҳәар алшоит ари аҭыԥ аԥсабара абеиарақәа рыла иҩычоуп ҳәа, аха убри аан еиҳарак ҳзызхәыцша, уи анаҳцәыӡ, иаҳцәыӡуеит адгьыл аҿы иҟоу егьырҭ аҭыԥқәа изларылукааша аҷыдара. Асида Малиԥҳа, Заур Кәарҷиа, ҷыдала сабшалазы. Анаҩстәи ҳанҵамҭа иазкуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра зегьы зхызгаз, аибашьра ашьҭахь иҭахаз, знык анҵамҭа ззаҳамкыц, акадраҿгьы иҟам аветеран Беслан Смыр. Иара деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы. Раԥхьа Витали Смыр, анаҩс Заур Қәҭалиа командаҟаҵаҩыс измаз ахԥатәи абаталион аҿы. Ивагылаз иҩызцәа дрыҿцәажәеит Дениза Гергиаԥҳа. Приморсктәи абжьаратә школ аҿы еиқәшәеит аибашьра аветеран Беслан Смыр иҩызцәа. Рхәыҷра шықәсқәа ахьырхыргаз, 11 шықәса аҵара ахьырҵоз, ихәыҷы аахыс еицын, еигәылацәан, иагьеиуацәан. Владимир Оҭырба аибашьра ианалагаз 20 шықәса ихыҵуан, Беслан Смыр 21 шықәса. Аԥхьатәи амшқәа инаркны Шромское наступление дыҟан. Первое Шромское наступление, ани, ианамуа провал аныҟала, уи аамышьҭахь Гумистинский фронт ҳаицын с первого дня до последнего. Иареи сареи август азы иалагеит аибашьра, август, сентиабр азоуп Гумисҭа афронт аҟны ҳанца. Абаталион аҿы уи аибашьра нҵәаанӡа ҳаицын. Шәеибыҭазма актәи амшқәа инаркны? Актәи амш азыҳәан ҳаибыҭамызт, асмена ҳаман, ицоз рыбџьар ааныжьны ицон, нас ҳа асмена анаҳҭоз, ҳабџьар ааныжьны ҳцон ирыҭаны. Сара сзын, аҷкәынцәа рзын, ажәыларақәа рызегьы хьаан, ҳҩызцәа ҭахон, ҳашьцәа ҭахон, еибааӡаз ҭахон, ирхон. Вот, Смыр Рамшьыхә, единственный сын, тоже ҳаицын ишьапы ҳнаҵәоз, это июньское наступление, отвлекающий маневр ҳаныҟаз, уи аҽны Бесик рыцҳа дҳаццоит ҳәа далаган, ҳа иҳамуӡеит, ҳҭахаргьы шәаџьҳәаҩыс уаанхоит ҳәа. Ус иҟалеит аԥсҭазаара машәырла. Аибашьра зегьы ихаганы машәырла дҭахеит. Беслан аҭаацәараҿы деиҳабын. Иашьеиҵбы Асҭамыр аибашьра ианалагоз 18 шықәса ихыҵуан. Ишьҭахьҟа инхаз ахҭысқәа игәаларшәо иҳәоит Беслан аибашьра дцару дымцару ҳәа аҭаацәараҿы азҵаара шықәгыламыз. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла иабџьар шьҭихит. Сашьцәа рызегьы нца иан джьаны дцеит. Ижьан дцеит, нас дахьыҟаз лыздырӡомызт. Первый Шромский наступление аныҟаз убрахь дцеит. Данцоз аҩны дааит. Данааиуаз, сгранатомиот иманы дааит. Сан изакәу лыздырӡомызт. Дижьеит ари, баша трубоуп иҳәан, дижьан даан, дцеит. Нас уи аамышьҭахь данаа, абарҭ нас иашьцәа, иҩызцәа рызегь, Ишерский баталион, нас, на Гумистинский убрахь, нас, абри сашьеиҳаб иоуп, нас, убрахь дихылаԥшуан, ицны ицеит. Саҳәшьеи сареи, нас, мы с ней близнецы. Иара дҳаиҳабын, даҳхылаԥшуан. Беслан Смыр, Рамшьыхә Смыр, Владимир Оҭырба еицеибашьуан. Ажәыларақәа зегьы ирылахәын, зегь раасҭа ирцәыхьанҭахеит ииультәи ажәылара, рбаталион аҟынтәи 30-ҩык рыцәҭахеит. Убасҟан ахәра иоуит Рамшьыхә Смыр. Беслани иареи аҩеишьцәа рԥацәа ракәын. Аибашьра аналага аԥхьа абри Шром аганахь ианцоз, абра аҷкәынцәа, ус акгьы даламлаӡацызт, аҷкәынцәа дрықәшәан, дрыцны ицеит БТР-қәа рыла. Нас уантәи Алда, Нижняя Ешыра ацҳа ахырӷәӷәарҭаҿы Витали ибригадаҿы далалон. Ус аибашьра зегьы иҳаигеит. Аибашьра алагаанӡа афлот азы дыҟан, хышықәса ихаганы дааит, нас аибашьра аналага далахәхеит. Абарҭ ажәыларақәа иҟаз зегьы рҿы ихалахәын. Иҩызцәа иазгәарҭоит Беслан игәы каҳаны дубаӡомызт ҳәа. Ашәара захьӡу издыруамызт, ииҳәоз, ииуаз идыруан. Аибашьра зегьы знызаҵәык ауп данырба игәы каҳаны, ииультәи ажәылара ашьҭахь. Абри нас июньский наступление аныҟаз ицын дара на той стороне, нас абри сашьеиҳаб нас ишьапы хнаҵәеит. Данааиуаз усҟан чуть-чуть нас инастроение ыҟаӡамызт. Нас ибақәа зегьы иваршьааз рацәан, нас аригьы ҵәыуа-гьыуа, нас вот единственное убри ауп. Март 16 рзынҳагьы хаҵас ас иҳаирԥшит. Март 16 абри Новый раион аҵаҟа Ачадар, абра астанциа шәак ауп, аихамҩа станциа аҿынӡа ҳнеит, нас арахь шәымгьежьыр ҟаломызт рҳәан, ҳгьежьит. Иаразнак ирқәаз ҟалеит, нас иаанхақәаз ҟалеит, нас ахәцәа, аны ахәлаанӡа ахәцәа, аԥсцәа аигара азынҳа инхақәаз ҟалеит, убригьы убра даанхеит. Нас аныхәла, нас ара агара еиҳа имариан азынҳа, хәлаанӡа ҳаԥшын. Изыгьежьуа, изымгьежьуа ҳәа, аиашазы, ахәыцрагьы аамҭа ыҟаӡамызт. Ажәыларақәа зегь хьаан дара рзы, ахҭысқәа зегьы рхаҿы иаанхеит, аха иҟоуп џьоукы ргәы иаҭахым ианаламцәажәо. Иахьатәи ҳфырхацәагьы убарҭ иреиуоуп. Ой, цәгьоуп угәалашәара. Иногда, урысшәала исҳәар, вспоминать не хочется. Их не забыть, но вспоминать не хочется всё это. Когда убивают близкого рядом, его несёшь, вытаскиваешь. Тяжело. Особенно было тяжело отвлекающий манёвр и июльское наступление. Когда ҳбаталион аҟынтә ирацәаны иҭахеит, больше 30 человек. Беслан Смыр ашкол аҿгьы аҵара бзианы иҵон. Ԥшьба ҳакәын зегьы дзалгаз, абра иҳамоуп аттестатқәа анроуз, ихәшьарақәа зегьы, дааугәаԥхаратәы дыҟоуп. Иара идагьы дара ҳҭаацәа убас аҵара бзианы ирҵон. Дысгәалашәоит ибзианы, уажәыгьы нас ҳазынтәыкгьы ҳгәы иалоуп амашәыр ихьыз ала. Абра 15-16 марта аибашьра иалахәыз ажәылараан зегьы ҳрыԥхьеит, иаргьы аԥхьа игылаз иоуп аҳа, нас иара ус илахьынҵа акәын, аҳа даҳгәалашәоит, ҿырԥшыгас дҳамоуп. Рааигәа дыҟам рҩыза, рашьа Беслан Смыр. Иара дызлоу кадркгьы архив аҿы иаҳзымԥшааӡеит. Иҳамоу Беслан арра даныҟазтәи афотоқәа роуп. Еидтәаланы иахәаԥшуеит, иргәалашәогьы рацәоуп. Аха мыцхәы ацәажәара рҭахым, иргәаладыршәарцгьы агәазыҳәара рымам. Ирцәыцәгьоуп. Беслан хышықәса арратә маҵзура дахысуан. Арра аҟынтәи данаа шықәсыкгьы мҵӡакәа аибашьра дцоит. Аибашьра ашьҭахь шықәсык мҵӡакәа машәырла дҭахоит. 23 шықәса шихыҵуаз иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Аҭаацәара даламлаӡацызт, ахшара имаӡам. Иан лыԥсы ҭанаҵы даара лгәы иалан, изкны нҵамҭак ахьыҟамыз, ма кадрк аҿы дахьырбамыз ҳәа ҳалҳәеит иаҳәшьа Асҭанда. Ирацәоуп Беслан еиԥш аибашьра зегьы зхызгаз, аиааира агара зџьабаа аду, аха зыӡбахә ҳәам. Ҳара ҳҽазаҳшәоит иахьынӡаҳалшо ахьӡ ҿыцқәа рцәыргара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала сабшалазы. Ааԥын нахыс иааурыхыз ауп ҭагалан иуԥыло, аҳәоит ажәаԥҟа. Анхаҩцәа рзы ааԥынра анхара иаамҭоуп. Ицәаӷәоит, илаҵоит анаҩс арашәара, имаҷым рнапы зларкуа анхацәа. Еиқәыршәома араионқәа адгьыл аус адызуло атехникала? Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциаҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ҳарзааҭгылоит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциаҿы иҟоуп 17 трактори, уҳәар алшоит иахьазы зегьы аус руеит ҳәа, аха иҟалалоит аусура иахьаҿу аҭыԥ аҿы ианаангылогьы. Усҟан астанциахь иааганы иагу иабзоу агәаҭара иалагоит. Абри аполурама ҳәа иашьҭоуп, абра иамоуп. Ихжьеит, уажәы даҽакы ақәҳаргыларц ҳгәы иҭоуп, иара атәы абра икажьуп. Ара даҽакы ааҳгеит, аха абрагь хәыҷык проблемак амоуп, уигьы гатәуп, иҟаҵатәуп. Абри амаҷ шьҭоуп, 10 000 мааҭ иаԥсоуп. Уи аҟаҵара ҟаҳҵоит, аха, ну, абас, аки-аки, нас, ҳлеицхыраа-ҩеицхыраа ҳахьӡоит, зегьынтәаак аахәоуп акәымзар. Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы 2017 шықәса рзы ауп атрактор ҿыцқәа аҳәынҭқарра ацхыраарала ианаахәаз, иахьа ирықәқәо шыҟоугьы аус дыруеит. Абри атрактор ишахәҭоу абыржәы, иара абри хықәкыла абри атрактор иҭаагарц азыҳәан аусура 160 000 мааҭ аԥара аҭахуп. Арахь акагьы агымшәа атрактор ҿыц ҳаҳараӡа игылоуп. 400 рбалк ижәбоит ирсахьоу. Абри, всё, 400 рбалк аахәан инаҵасыргылеит, 163 170 000 мааҭ аԥара агеит. Уажәшьҭа 170 000 мааҭ, сара хозрасчётная организациоуп, амааҭ сыԥхьаӡалароуп. Уажәшьҭа абри атрактор ианбаргьежьуеи? 3 шықәса сҭахуп, убра, ну, 3 точно исҭаххоит, абри уаҳа аҽаџьара исмырхакәаны, 3 шықәса рнаҩс ари абырбал еиҭа ихахуеит. Абас еиԥш иҿыцу, нас иҿыцу ҳәа шәызҿу 17 шықәса ҭрыжьыз шаҟа шәымоу? 10 тракторк сымоуп урҭ. 10 ауп урҭ, анҭ адуқәа реиуа, 1221 ҳәа зышьҭоу иаҳа зымч ӷәӷәоу урҭ ԥшьба ыҟоуп. Зегь раасҭа ақәра змоу атрактор иарбану? Уи, абар, зегь раасҭа ақәра змоу атрактор иара абри ҳазхәаԥшуа, абарҭ рыжәлақәа, аманамни игылоу, урҭ аус рухоит, урҭ ажәқәагьы аус дҳаруеит, урҭ 2008 шықәсаан аԥхьаӡа ианыхдыртлаз, убысҟан иаақәаз атракторқәа роуп. Астанциа аиҳабы Виачеслав Шьауа иҳәоит, аиҳарагьы ауадаҩра дзырбо атрактор иагхо ахәҭақәа рыхә ахьыцәгьоу шакәу. Ҳара ҳусура иара ахатәы аамҭа амоуп, аӡын мҽхакы ҭбаала усутә ыҟаӡам, аха ақыҭанхамҩа аминистр имҩаԥнаго апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны адгьыл аус ахьадуҳулозгьы ыҟоуп. Уи иабзоураны ҳхатәы хашәалагьы ҳамоуп, иҳәоит Шьоуа. Амш цәгьақәагьы жәбоит аӡынра иҟаз, аха уахьгьы ҳтәаӡамызт, абри ақыҭанхамҩа аминистр ала иҟарҵоз апрограмма ала адгьыл ацәаӷәарақәа ҳарҿын, ну, еиуеиԥшым аусутәқәа, ҳәагахьшьроума, ацәаӷәароума, егьиума, абар 100 000 мааҭ инарзынаԥшуа аҟынӡа аусутәқәагьы мҩаԥаагахьеит уахьтәи иганахьалагьы. Уи ҳаргьы нас, аиаша шәасҳәап, ҳа ҳзыҳәангьы абригьы цхыраагӡоуп, ҟәыҟәрышьоуп, маҭәахәык аҳхәома, егьиуама, даара уигьы ааҳаҵасуа абарҭ амаҭәахәқәа даара, даара уахь Урыстәылаҟа рыхәқәа ҩеит. Ас, еиҳаракгьы абарҭ абарбалқәа рыхә ҵыԥх 17, 18 000 мааҭ иаԥсаз, сынтәа иаԥсахеит, абар 60, 70 000 мааҭ рҟынӡа иҩеит, аҟара ҩба иҩеит. Егьа ус иҟазаргьы, абас хәыҷы-хәыҷла, ҳамчала иҳалшо хәыҷы аҳхәоит, иҳалымшо уажәы иаҳҳәозар ҵыԥх ацхыраара дуӡӡа ҳанаҭеит ақыҭанхамҩа аминистрра, абар, миллионк иназынаԥшуа, уи са схала сакәӡам, егьырҭ МТС-қәагьы абырбалқәа роума, ну, иахьынӡарылшоз ала, абас ирылшоз ала ихшаны абас амаҭәахәқәа ҳарҭеит. Араҟа атрактор арныҟәцаҩцәа рзы ауадаҩра ыҟам, дара зегьы рус рдыруеит, ртехника акы аагхаргьы амаҵ азыруеит. Ҳара зегьы аӡәк иеиԥш ҳаидгылоуп, ҳус акоуп, иҳәоит амашьына-технологиатә станциа аиҳабы. Ҳнапала, абар, нас, хәыҷык иԥшӡам, снапы шәахәаԥшуан, ижәбон, са схаҭа аԥхьа снаргыланы, ҳмеханикцәоуп, ҳмеханизаторцәоуп, арҭ зегьынтәаак ишахәҭоу амеханизаторцәа, амеханикцәа, ома, егьи ҳадгалан ҳалагар, нас ҳазҭеибамыгӡар ауеит, урҭ зегьынтәаак азарплата рҭахуп, аҟәрышь рҭахуп, усҟак сымчала акәымшара, иахьа уажәраала изхаӡом. Иаҳҳәап, ацәаӷәара дшаҿыз атракторист итрактор бжьысны иҟалахьоума, убыс амхырҭа Ишԥаҟамло, абра ихы иааҳгеит, абра Арасаӡыхьынтәи, Арасаӡыхь иаацәыбжьысын, амни ахԥатәи аномер змоу, уи Арасаӡыхьынтәи аха иацраҳәаны арахь иқәшьны иааҳгеит, иаҳцәыбжьыст. Аха уи уажәы аҷкәынцәа убриоуп ҳазгылоу, уажәы арбгара иалагоит. хәыҷык мчуп, мотор ақәаҳхроуп, егьиуп, аха нас иҟаҳҵароуп, аргылашьа ҳамаӡам, уажәшьҭа асезон ааит, аус ҳаруроуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз атракторқәа ацәаӷәара иаҿын Баслахә ақыҭаҿы. Акәаҭан адгьыл иныҵаҵан, уи иаарҳәуа, иазылхо амҩа ала ицоит. Ашьыжь шара инаркны ахәлара иаарымнахаанӡа атракторқәа аус руеит. Дмитри Кәтелиа абар 30 шықәса ҵуеит атрактор дақәтәоуижьҭеи. Иара иҳәоит русура шымариам, аха рџьабаа азы ироуа аԥара дара рзы ишыцхыраагӡоу. Аҩны саннеилак ахәыҷқәа рыбжьы ансаҳауа, иансзымчҳауагьы ыҟоуп, убас атрактор абжьы ухы арааԥсоит, иҳәоит иара. Абра уажәы гектарк ауп, гектарк абни, абнигьы ҳамоуп. Общий гектарк ауп. А вот ацәаҳәақәа амазар, иҵегь иаҳа еиӷьны иҵалоуп. Ацәаҳәақәа амаӡам. Уажәы иаҳа ацәаӷәара мариоума, адгьыл ԥсааума, ишԥа? Уажәы иаҳа еиӷьуп. Аха хәыҷык иааҩуеит, ари хас иамоу, иара амчала иҵалароуп. Ажәытәтәиқәа ргәықәхәаны узаҟаҵаӡом. Иҵала, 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 нас уцеит. Очамчыра араион аҿы аус здыруло адгьылқәа 2000 гектарк иреиҳауп. Жәаҳәарада, иҟоуп анхацәа хаҭалатәи атракторқәа ирықәтәоу ианырдырцәаӷәогьы, иҟоуп амашьына-технологиатә станциахь ианыдҵаалогьы. Нас анхаҩы аҭел дысзасуеит, исеиҳәоит дахьнеиша, дахьааиша, уи нас ани ахатәы адгьыл шықәсақәа змақәоу. Егьирахь арха дгьылқәа ҳанрықәла, уи ақыҭа аиҳабацәа заиавка сырҭоит, исарҳәоит, абригь амш ҳаицәажәоит, иахьалшо, ишалшо, акыр ҭахума, ҩбома, хԥома, шаҟа аҭаху атехника еилҳаргоит, изынаҳашьҭ. Ашьыжь шаанӡа ашарԥазы угылан иҟаумҵаз, нас уахьӡаӡом, ари аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟаҵатәу усуп. Убри азыҳәан ашарԥазы игылоит, нас рыҩнгьы рырахә рышәахә ыҟоуп, арҭгьы нхацәами, убырҭгьы напы адыркылоит, ахагьы ус иҟазаргьы, абар дара ирҳәоит, асааҭ 5 рзы игыланы идәықәлоит, уаха аҵх ала иаарымнахаанӡа абас аус руеит, абри зынӡа ашыкьымҭа аныҟалалакгьы. Уаха алашарақәа ркны аус аныруагьы ыҟоуп аамҭа. Иҳәатәуп иара убасгьы анхацәа рматериалтә ҭагылазаашьа шеиԥшым. Дара аиҳаракгьы изықәгәыӷуа ртәанчахәы ауп. Иҟалалоит адгьыл цәаӷәаны ианаарԥеиԥшуагьы. Виачеслав Шьоуа иҳәоит, амамзаара аҟынтә адгьыл мцәаӷәакәа аӡәгьы ишаанимыжьыц. Иҟоуп ус аамҭа ҳамаӡам ҳәа зымхурсҭақәа аус рыдзымуло, иҳәоит иара. Аҳаврахь адгьыл цәаӷәаӡамкәаны, нас 10 сзааныжьит, иҳәеит, тракторист исеиҳәеит, аба, шәаасԥеиԥш, нас мышкы, ҩымш, нас уажәы ҟәрышьла сеиқәшәама, нас ушьҭа ара ҳшыҟоу ҳҭыҵны ҳцаргьы, иагьҵасым, иагьиашам. Ауаҩы ичаӷьа иахьааирыхуа, ҳа ҳавсны ҳцар, ҳанхьынӡаҳалшала, ҳалаихәаԥшы-ааихәаԥшуеит. Иаҳарак анхацәа зықәгәыӷуа апенсиа рҳәоит. Уи аамышьҭахь анхаҩы, нас, ирахә, ишәахә, икәты, ишәишәи зҳәаз еиԥш, абас имоу аҟәрышь еиқәшәам, аба, уажәраанӡа ҳҳәан еиԥш, уигь ҳаихәаԥшуеит, егьиуеит, абас ҳлеицхыраауа-ҩеицхыраауеит. Исымам иахьа сзымцәаӷәеит ҳәаны уажәы Очамчыра араион уи заҵәыҟьа смаҳац. Ус нас аҟами, иаанзыжьқәа сынтәа исылшом, ҽааны иҟасҵап, ҽакы сахьнагеит, аӡә Гаграҟа хәыҷык асезон аныҟалалак уахь иаҳа ҟәрышьк иаҳа иҟалоит ҳәа, мана Пицундаҟа ҟәрышь иаҳа исоуеит ҳәа схы хызгақәо, нас иаанзыжьқәа ыҟоуп, аха убригьы са сганахьала, нас саргьы сынхаҩуп, зегь ҳанхацәоуп, убри нас мышкы, шықәсык ианылеимҵалак, адырҩаҽны шықәсаны, насгьы хәыҷык иаанижьуеит, адырҩаҽны шықәсаны, нас ибнарахоит, адгьыл рыцҳахоит. Жәаҳәарада, ақыҭақәа зегьы еиԥшым, иҟоуп иахҟьаҟьароу, иҟоуп иахьҟәаԥаҿаԥо, урҭ рыцәаӷәара еиҳа иуадаҩуп. Виачеслав Шьоуа иҳәоит урҭ рыхәԥсагьы шеиҩгатәу. Атрактор иақәтәоугьы аҿаҩа данаҿу иџьабаа даҽакуп, дара атракторқәагьы ирыгхо рацәоуп. Хәык ала иаахҵәаны иаҳҳәаргьы ииашаӡам, избанзар, уажәы араҵәҟьа ижәбоит, араҵәҟьа ашшара иқәлан ицәаӷәоит. Араҵәҟьа ицәаӷәоит, аха ҳара ҳОчамчыра араион абар, 60% зегьынтәарак акы аҿаҩа иаԥну дгьылқәоуп, зегьынтәарак ҟәаԥаҿаԥароуп. Уаҵәҟьа хәыҷык нас расход иамоу атехника ҽакуп, нас аџьабаа адбалара ҽакуп, уа ҽакала нас инахәаԥшны абас ҳнеивыс-ааивысны абас ишьақәҳаҳҵоит. Иахьынӡаҳалшо ала, аха егьа ус иҟазаргьы, нас ҳарак анхацәа ҳаизҳадҵаало, ахатәы тракторқәа змоу раасҭа ҩынтә рҟынӡа иаҳа ҳахә иаҳа еимариоуп. Ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵы амашьына-технологиатә станциахь Арасаӡыхь ақыҭантә дааит анхаҩы, амхурсҭа ацәаӷәаразы атракторқәа изнеирц. Шьаликәа Ҟаитанба иҳәоит, уџьабаа здуҵаз шуԥыло, анхаҩы махәҿала аус иуазароуп, ишьапы дықәгылан дҟаларц азы, иҳәоит иара. Усҟан Арасаӡыхь маломощный колхоз ҳәа иашьҭан, нас аҟәаԥаҿаԥа анеира-ааира атракторгьы цәаӷәо иҟаӡамызт. Абри ДТ акәаҭан ишьҭыхны дкыдлан дцаны икажьны дылбаауа, абас агәаҟрақәа ҳхаагахьан, нас ацәа акәаҭан ани иҳамақәаз рыла, ус иҟан аибашьра аҟынӡа. Аха иахьагьы аҭагылазаашьа иахьатәи базҵаауазар, хар амаӡам. Сара сагьалаҽхәаӡом, егьсзырџьаӡом, егьсзырҽхәаӡом. Иаарылшо акы агдырхом аҷкәынцәа ахьнеиз, нормально аус руеит, иҟауҵар иуԥылоит, умтәар. Уаашьарагь ҟалаӡом. Сара 86 шықәса схыҵуеит, амилициа иббо. Аха сара стәаӡом секундк. Амашьына-технологиатә станциаҿы излаҳарҳәаз ала, амшқәа ирнаҭар хықәкыс ирыду адгьыл ҵакырақәа рыцәаӷәара иахьӡоит, анаҩс аџьықәреи алаҵарахь ииасуеит, уи азы макьана аамҭа ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Мышқәак раԥхьа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩи Урыстәыла иҟоу аҭак зыԥхықәу, азинмчра нагӡа змоу Шьамтәыла ацҳаражәҳәаҩи реиԥылара мҩаԥысит. Муса Егзеки Шьамтәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Башар Аль-Џьафари реиԥылара мҩаԥысит ацҳаражәҳәарҭаҿы. Дара реиқәшәараан Муса Егзак адипломат инапаҿы ииркит жәабран 6 рзы иҟалаз адгьылҵысра аан ааха зауз Шьамтәыла ауааԥсыра ирзынархо аматериалтә цхыраара. Муса Егзак иҳәеит Шьамтәыла аиҳабыра рганахьала адгылара шааирԥшуа. Ацҳаражәҳәаҩ Аль-Џьафари иакәзар, аԥсуа-абаза жәлар иҟарҵаз адгылара ахә ҳаракны ишьеит. Хаҭала ҭабуп ҳәа иеиҳәеит Муса Егзак иҟаиҵаз афинанстә цхырааразы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс анапхгара ҭабуп ҳәа иарҳәеит аиԥылара ҩаӡара ҳаракыла иахьымҩаԥысыз азы. Иқәыԥшу аматематика, абас ахьӡын Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥгаз аматематиказы олимпиада. Уи иалахәын 250-ҩык инареиҳаны ақалақьтә школқәа ахәбатәи аабатәи рыклассқәа рҵаҩцәа. Ас еиԥш олимпиада амҩаԥгара хықәкыс иамоуп аҵаҩцәа рыбжьара аматематика иазҟазоу ралыԥшаара. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьазы. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха даҽаџьара ишәымган. Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.